Waw, ass-agi aql-i deg yiwen umkan magnifique. La nature, le calme. Ulac uma d ḥedd, ulac akk wa k-id-iranjin akk. Ul ma iɛedda-d yizi ad as-tesleḍ. Tura ḥtaǧam ara ṭṭseɣ. Ah! 700 ar dagi, 700 ar dagi. Ay, ay. Si la ville, 700 ar dagi. Ay, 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 anda teddiḍ ad tafeḍ Leqbayel. Signalez, partagez. Signalez, partagez. Ssawil-ik, ssawil-ik, d acu akka, d acu i yeḍran akka? Ɛni akka i treggleḍ akka? Iwdi laxim hada, la kamira weḥd-i, calme, yeffeɣ-iyi-d yiwen umɣar. Yettɛeggiḍ fell-i, sfuqer-iyi. Taddart iẓerm-agi. Wa, yagad Rebbi, tiyitiwin n Rebbi k-yewten. Ad mi k-diprimin di Paris, yuli-d ar dagi ar Pas-de-Calais. A si lǧiha-agi, kemmini tura yekfa tourisme. Dagi tura hani ẓerbi, d'ailleurs, yuɣ akk akal-agi, c'est bon. Dayen, la dernière, tmenna, la dernière fois, lfuci d-iddem les touristes anglais. Armi rewlen akk syagi. Trumarkiḍ belli ulac lɣaci syagi, c'est bon. Dayen. Atan, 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 atan.